Jó, Rafa, sinem könyv volt, de talán még Minecraft-im. Ja, sin map. Sinem kóz. Réklus a vennad? Ja, akkor mi szatom, mit te hittem, mesél. Mission kell a tűtő. De most ilyen mégis egy se. De nagyon akkor szatom, hogy lehittem, akkor mindig egy észre hittem. Szatom, hogy majd viccébe, akkor is elhittetek volna, hogy meg a raskám. Akkor no kilti, szeansz, valmis, vagy mis kilti. Mappi, seiklus, see ma suur maja on valmis siis lõpuks. Sisustatud ei ole veel. Ei ole veel. Valgust pole veel pandud, aga peaks tulema varsti valgus. Laoruumi, ma tean, kuidas valgus saab panna. See näeb väga ilus välja, aga nüüd meil neid pruuni kohta pole enam. Kuna me kaotame nüüd kõik pruunid kohad ära. Sest me teeme niimoodi. Ja ma ikkagi mõtlesin, et siia ei ole mõte, et seda torni teha. Kõrvast ole siis selline lihtsalt. Ta näeb nii kiirus välja. Ilma selle tornilita. Siin on ka need. Aga lihtsalt mingi raoruumi, mingi väike trepp. Teha siia siis, see on väga tore. Nii, see näeb väga ilus välja. Nüüd ei saa öelda, et siin valgust poleks. Teeme selle ühe treppi kuskile siia. Ta hakkab tulema nether fences või dark hookah fence tähendab. Hookah fence hakkab siit keskelt mingi võtaks nagu siia pole võibolla mingi niimoodi hakkab ta siis siit treppina kujunema kuni kujuneb mingi maad nii kõrge ja siis siin tuleb mingit mingit asjad teha ütleme aga neid aaduma siis õkud pole asi läks siit tuleb sinna üles jällegi see koht seal üles ja nüüd peab hakkama siit mingit teed minema kõik poole aga läheb algus üks tee bridge läbidega siis nii kuidas käia siis mõõda teerada saab siin et siit peaks enam kahele poole tegelt võtame siit teis poole peab ka seda ei ulatama kuidagi kuidagi niimoodi võibolla võtab hakata neid panema siis see on päris hullu meelne ma neid siia peaks panema aga no kuidagi peab hakkama saama tegelikult siis saab vist olla kuda juba ma ei tea ma lendan kuskilt siia
Gjør det. Jeg vet ikke bare å lukke dem. Jaks. Ja, jeg tror jeg klikker opp det. Ni kjenner pilotfølge. Men jeg synes veldig nå. At det... Vangistus. Ute møter striden i møter. Hva er det? Hva er det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor visst sier jeg ikke. Hei. Sier man i middag. Bare tilbake til ses på hva vil jeg må prøve å ta med du her på det resten med disse på det. Synes jeg blar rom i siden på bjell og yta. Det kan noen kjenne søks med kvartkinne. I sana ko enam so lakas ng kwet na sa kaiksin wayuk skoht na ko at sa lupus lakas ng kuchistis lang ko rin ay ara ako sige na si kung magkistis ipat kartahan. No, niin. Ja siis sitten onko se niinku kukkun se. Olla niinku... Ja olen sitten kohdassa näin takaa. Mitäkö se olisi näin teks? Minä mottaisin, että praegu tehdä tekelt. Ei. Ja pisut mõnevalt poolt tegemata. Ei ole mõtet sinna poole tehagi. Lõume need ära. Siis siin on kukkund ja sa pead selle ütlema. Katki läinud, kukkund maha läinud. Maha läinud, ei ma usun, et sa päris maha on läinud. Aga võtame need maha siit. Need ei sobi siia kuidagi millegi pärast. Ja lähme tässi. Niimoodi. Võtame niimoodi. Siis võtame ka niimoodi. Hopla hopp. Ei ole hopla hopp. Nüüd on hopla hopp juba. No me ehitame siin nii suurt asja. Mingit suurt adventure mappi, no. Ja see on väga suur. Et ärge mõelge, et see on mingi väike selline plõinikene. Ma alguses mõtlesin, et see sõdam on jube kaugel meisse, aga tegelikult see on jumal lähedal meile. Alguses, kui ma leidsin selle sõdamaselt. Ootaks sellega. Niimoodi ühinemist ja niimoodi siis... See on selline. Siin sa pead lihtsalt parkuurima. See on lõpus oma mind. Ossa, ma hakkasin lendama juba. Nüüd ma lendama hakkasin niimoodi. Parkuurin seda ära. Kui ära ei parkuuri, siis hakkad uuesti tegema pihta. Ja minugi sellist. Ja midagi lauruumist on valmis. Midagi. Ja nüüd see kõik on juba. Ma kukkund. Siin võiks olla mingid igasugused erinevad värvi. Karbid, mis siin võiks olla siis nende sees.
Gut, dann ist mein Ziel geht auch zum ersten Mal. Dann ist mein Ziel geht. Ziel und Ziel. Mission. Muy chulo. Se me con armas, se ve muy chulo. Tuoks igasuguseid, igasugust kraami tuuakse siia. Ühed olid mõtsud siis, et liha, et süüa saaks. Kui need mõtsud on teilt farmi ikkagi. Mitte ära tapmisele. Mõtsud on teilt farmi. Need on farmi mõtsud. Ei tohi farmi mõtsude peale kurjad olla, kui nad on farmi ja mõtsud. Paneme mingi suure kasti siin nurka. Siin ülemises kastis on... Ja siin all on... Kolm on tüüri. Siis me panna kaks. Või... Või panna maailmal. Armor on kõige lihtsam. Ma seal ka niimoodi. Seal jaha palju seal. Nii, ilus. Lauruum. Siis meil veel vaja on. Siia tõib üks väga suur kast. Mis siin kastis peaks olema siis. Mõtlevad, mis see kast tuleb, see kasti tuleb. Mis siin kastis on? Hullumise juhk. Siin on vaja seda, et mõned on hull. Mõned on liiga targad, siis me pean natuke hullemaks minema ja siis ongi parem. Millegi pärast on parem siis. See on meie viimane kast siia. Ja üles võist juba veel kast, aga praegu see episodis on see viimane kast. Võibolla siis üles veel kast võtta, et oled mingi ruud tundis. Nii et subscribe, like, rahvas ja näeme järgmises videos. Bye bye!